Баһылай Егорович Баһылайап Харысхал «Ханнаҕыный мин кэрэ музыкам» сэһэн Сарсыарда үөл-дьүөл буолуута бэркэ билэр суолунан остолобуой ас тобоҕун мунньар сиригэр сүүрэн ибигирэйэн испитэ. Олус диэн тиэтэйэрэ урутаан тиийэ охсубатаҕына атын кыбаарталга дьиэ анныгар олохтоох киртийэн лосуй-лохсуй бөчөхтөспүт, сэбирийбит түүлээх, аҥар харахтаах, суостаах улахан ыт бэриэт кэлэн кинини чугаһаппата чахчы. Уулусса устун иһэр таһаҕас массыынатын аһарыах курдук тохтоон иһэн били анараа күтүрү саныы биэрээт уулуссаны туора муҥ кыраайынан ыстаммыта, онтон саба баттаан эрэ сарадахтардаах ыарахан хара көлүөһэни уонна дьаардаах хойуу буруону эрэ өйдүүр. Хараҕын аһан кэлбитэ тахсан эрэр күн кып-кыһыл мээчик буолан кулахачыйара, мэйиитэ эргиэрин аһаран сыппахтыы түһэн баран өндөйөн иһэн умса баран түспүтэ. Кэннин хайыһан көрбүтэ хаҥас атаҕа быстан, тириититтэн эрэ иҥнэн, олуона баҕайытык туора баран сытара. Ииримтийэн мэй-тэй барыталаабыта, ол сыттаҕына икки хас массыына үктүүр-үктээбэт сиирэ-халты сирилээн ааспыттара. Уулусса муннугуттан эмиэ мааҕыҥҥы массыынаҕа майгынныыр дьиэ саҕа бэйэлээх тигинээн тахсыбыта. Сарадахтардаах көлүөһэлэр кинини көрдө көрбүтүнэн төкүнүһэн иһэллэрэ бүттүүм диэн төбөтүн ньыкыс гыннараахтаабыта. Мэйиигэ хатаныахтыы туормас чыгыраабыта, тыыннааҕын итэҕэйбэтэ Итэҕэйбэккэ сыттаҕына, бензин оҕунуох иҥэн хаалбыт таҥастаах аҕам киһи луук, килиэп сытынан аҥылыс гына тыынан көтөҕөн ылбыта уонна чугастааҕы олбуор иһигэр киллэрэн сытыарбыта. Ыт хайыан да билбэтэхтии ыйылыы хаалбыта, үрдүгэр сырал сылааһынан угуттаабат буолбут күн биир кэм кып-кыһыл мээчик буолан кулахачыйара. Ол олбуор түгэҕэр үгүс хаартан-самыыртан, күн уотун сыралҕаныттан хараарбыт эркиннэрдээх улахан дьиэ барыйан турара. Хаһааҥҥыта эрэ биһиги эрэ дуо диэн киэбирбиттии кэдэрийбит дьэрэкээн оһуордаах наличниктарын кырааскалара болоорон, дьүһүннэрэ көстүбэт буолбут, урут олбуор ааныттан араас сибэккилэринэн симэнэр кулуумбалар омоонноругар сытыган эрбэһин саба үүммүт. Оччотооҕута бу орто дойдуга биһиги кэннэ ким да суох диэн килэйэн-халайан олорбут дьиэлээхтэртэн соҕотох хаалбыт киһи билигин өтөх иччитэ буолан соҕотоҕун тэлбиҥниир. Кини сулардыы үүммүт кирдээх бытыктааҕа, күл курдук дьүһүннээх чарчыстыбыт сирэйдээҕэ, салгыннаабыт кыһыл харахтара өрүүтүн иччитэ суоҕунан мэндээриччи көрө сылдьаллара. Хаһааҥҥыта эрэ Мааныга кэтиллибит өҥө бараммыт демисезоннай сон иһиттэн үүнэн тахсыбыт курдук чуохаҕар моонньун хаһааҥҥыта эрэ кыһыллыҥы дьүһүннээх саал былаатынан нээлбилии эриммит этэ. Утары көрөн туран киниэхэ дэбигис эн бачча аастааххын дии охсорго киһи ыарырҕатыан сөптөөҕө. Күн дьааһыгырыыта Боронуйга бэркэ билэр суолунан хааман сыллардаан кэлбитэ. Олбуор иһигэр киирэн сэниэтэ суох ытыыр дуу, ыйыдыыр дуу саҥаны истэн кэриччи көрүтэлээбитэ. Эрбэһин быыһыгар сытар хараны илиитинэн харбаан көрүөх буолта, харата ыйылыы түһээт сонун сиэҕиттэн хабан ылбыта. Ыт киэр эһиллиитигэр охсуллубут ыарыытыттан ыйылыы-ыйылыы эчэйбит атаҕын салаамахтаабыта. Анарааҥҥыта турбахтаан баран син аһыннаҕа буолуо, бадьырыттаҕас тарбахтарынан кыбынан испит бухааҥкатыттан баччыктаан ойо тардан ылан ыкка быраҕан биэрбитэ, онтон холбоҕор көхсө дьиэ муннугар тиийэн сүтэн хаалта. Ити хайаларай, хаһааҥҥыттан итинник дьүһүннэннэ бодолонно, кэр-дьэбэр олохтонно, хайдах, хаһан, тоҕо? Дьылҕа хаан оҥоһуута итинник дуу, биитэр аныгы дьалхааннаах кэмҥэ олох оонньуура буолан хаалла дуу? Уонча сыллааҕыта киһи киэнэ кылааннаҕа буолан испитэ баара. Оччолорго кинини бу маннык олохтонуо диэбит буоллар ким да итэҕэйиэ суох, суох этэ. Кыахтаах ыал суос-соҕотох ото буолан ас-таҥас кыһалҕата баара буолуо диэн аахайбакка, тиийиммэт-түгэммэт диэн тугун билбэккэ улааппыта. Мэниктиир, бэрээдэги кэһэр адьынат сыстыбатах оҕото этэ, ол да иһин буолуо төрөппүттэрэ сүрдээҕин диэн маанылыыллара, атаахтаталлара, этэргэ дылы тыаллаах күн диэн тугун билбэккэ улааппыта. Музыкаҕа кэрэ эрдэҕит кыра эрдэҕиттэн дьоҕурдааҕа биллибитэ. Музыка учуутала боччум хамнаска дьиэтигэр кэлэн үөрэтэрэ. Онтон соҕуруу анал музыкальнай училище, салгыы консерватория с отличием суруктаах кыһыл диплом. Эдэр музыканнар бүтүн Союзтааҕы конкурстарга дипломант барыта бэрт кэбэҕэстик табыллан испитэ. Инники кэскиллээх пианиһы аан дойду үрдүнэн сураҕырбыт симфоническай оркестрга үлэҕэ ылаары конкурска ыҥырбыттара. Онтон салгыы Милан, Париж ааннара аһыллыахтаахтара. Бэйэтин улахан патриотунан ааҕынан Эйфель башнята мин төрөөбүт дойдубуттан да үчүгэйдик көстөр диэн төрөөбүт куоратыгар филармонияҕа концертмейстеринэн анатан кэлбитэ. Билигин ол сүүрбэччэлээх туох да айыыта суохтук ып-ырааһынан арылыччы көрбүт хара бархат фрактаах мэктиэтигэр көҕүрүмтүйэн көстөр муус маҥан өрө анньа сылдьар крахмаллаах саҕалаах өрүкүйбүт шаболаах сүрдээх уус парикмахер оҥорбут пробордаах килбэчийэ сылдьар лаахтаах баттахтаах уолчааны хаартыскаттан атын хайа эрэ остуоруйа дойдутуттан кэлбит киһини көрөр курдук көрөр. Суох кини ол туһунан олох санаабат буолбатах, саныыр, өссө хайдахтаахтык саныырый? Ол иһин Ол иһин сыппах быһаҕынан сулуйар санаа ыарыытын аһыы уунан мүлүрүтэ сатыыр. Ааспыт олоҕо барыта үчүгэй да үчүгэй үһүйээн курдук. Консерваторияҕа үөрэнэ сылдьан маҥнайгы тапталын Милатын көрсүбүтэ. Музыкаттан, үөрэҕиттэн ураты туохха да аралдьыйбат бэйэтэ бүтэһик курска үөрэнэр сылыгар ыҥыртарыы бөҕөнөн биир дойдулаахтарын көрсүһүүтүгэр тиийбитэ. Онно үөрэр-көтөр, ампаалыктаһар оҕолор быыстарыгар эмиэ кини курдук биллэ-көстө сатаабакка сэмэй баҕайытык олорор кыыһы көрбүтэ. Кыыс ким эрэ тонолуппакка одуулуурун билэн, киэҥ хара харахтарынан кини диэки көрө түспүтүгэр хараҕын куоттара охсубута. Киэһэ устата хаста да хаста да утарыта көрсөн ылбыттара. Биэчэр кэнниттэн харса суоҕар түһэн тылланан атаара барсыбыта. Метро сабыллыар диэри хайаларын да станцията кэлэ охсон биэрбэтэҕэ. Элбэх саҥата суох бэйэтэ тобуллан музыка, улуу композитордар, музыканнар, артыыстар олохторун туһунан көрдөөх да, курус да түгэннэри кэпсиирэ. Ол курдук утуйбут куорат устун түүнү быһа күүлэйдээбиттэрэ, күн бастакы сардаҥалара кинилэри күп-күөх сквер иһиттэн булбуттара. Кыыс оҕо минньигэс сыта онно аан маҥнай кини туҥуй сүрэҕин өрүкүппүтэ, онно үйэтигэр аан маҥнай кыыстыын уураспыта, дууһатыгар сүрдээх чэпчэкитик нарыннык Штраус вальса эргичийэрэ, ол вальс тэтимигэр тахсан эрэр күн эмиэ эргийэрэ, кулаачыктанара. Түбэспит иэдээниттэн, ыарыытыттан илистэн ыт эрэйдээх эрбэһин быыһыгар утуйан хаалаахтаабыта. Түһээтэҕинэ эт баһаарыгар тиийбит этэ, куолутунан кэм да аччыга, лаардары, муннуктары, ханныктары тиҥсирийээри гыннаҕына итинтэн-мантан охсон тэбэн ыыталлара эмискэ минньигэс истэ минньигэс сыт муннугар саба биэрбитэ. Ыы муннугар толору этинэн хааламмыт суумка турара. Суумка хаһаайката суон атах тугу эрэ торгуйдаһара, ыт уһуну-киэҥи толкуйдуу барбакка, биир эттээх соҕус уҥуоҕу суумкатыттан сулбу тардан ылаат тахсар аан диэки ойбута, суон атах ыһыытыы түһээт сыыһа тэбэн хаалбыта. «Уоруйах, тутуҥ, тутуҥ уоруйаҕы, бу барда, бу барда, тут, хаай, күөй!» Аймалҕан бөҕөнү таһааран мүччү-хаччы туттаран баһаар олбуорун быыһынан ойон тахсаат биирдэ күөх хонууга баар буола түспүтэ. Балачча сүүрбэхтээт, ууну кыйа Үүммүт талахтар быыстарыгар мэлис гыммыта. Суолун бутуйан сүүрбэхэлээн баран тохтоон, иннин-кэннин чуҥнаан көрүтэлээбитэ, салгыны сытырҕалаамахтаабыта куттал суоһаабатын билэн, уоскуйан улахан үөт анныгар сытынан кэбиспитэ, бултаан аҕалбыт уҥуоҕун сытырҕалаабыта, салаабыта, иҥсэтэ көбөн сытыы тиистэринэн этиттэн ойо тардан ылбыта минньигэһин эриэхсит. Тото-хана аһаан, санаата манньыйан тиэрэ түһэн тыллааҥнаамахтаан ылбыта, үөһэттэн чэмэличчи тыгар күн муннун төбөтүн кычыгылаппытыгар оонньоһон үрбүтэ, онтон лыах көтө сылдьарын көрбүтэ, сибэккиттэн сибэккигэ көтөрүн эккирэтэн күөх хонуу устун төттөрү-таары сүүрэкэлээбитэ. Ким эрэ эрэ одуулуурун билэн, көрө түспүтэ, кып-кыра муус маҥан ыт мөссүөнэ уу ньууругар сиэркилэ курдук көстөрө, моонньугар оруосабай баантиктааҕа, эйэргэһэн кутуругунан оонньуура. Бэйэтин сүрдээх күүстээх, кыахтаах курдук санаммыта, туттарыахча туттарбатах лыаҕы начаас саба баттаары туох баарынан ырыстаммыта. Чаҕылҕанныы охсубут ыарыыттан уһуктан кэлбитэ, уҥуохтаах эт да, күөх хонуу да, маҥан ыт да суохтара лыах туттарбатаҕын курдук мэлис гынан хаалбыттара. Ап-аһыы сыттаах эрбэһин быыга сытара түүҥҥү дьыбартан уҥуох-уҥуохтара халыр босхо барыахтарыгар диэри титирии тоҥмут этэ. Ыарыытыттан албын түүл абатыттан сэтэрээбиттии үөһэттэн дьэлтэйэн турар ыйы өрө мыҥаан иҥсэлээхтик уйулҕаны хамсатыахтык улуйбута. Дойдутугар бастакы айар биэчэрэ үллэр долгун арҕаһыгар биирдэ өрө көтүтэн таһаарбыта. Олохтоох бэчээт, телевидение омунугар силигэр хара сыһа-сыһа куоталаһа-куоталаһа суруйбута кэпсээбиттэ. Талаан, виртуоз, потрясающий, хайдахтаах демонстрацияный! Ол айдаан олохтоох музыканнары өрө улаханнык эрэ улаханнык долгуппатаҕа. Итиннэ киһи дьиктиргиирэ суох. Молодым везде у нас дорога. Арай ылланарын курдук биһигини кырдьаҕастары бочуоттуохтарын эрэ наада. Инники кэскиллээх музыкант тахсан эрэриттэн ис сүрэхтэриттэн үөрээччилэр да ордук санааччылар, күнүүлээччилэр да бааллара. Хаһан да буоларын курдук оруо маһы ортотунан өрө баһан хайҕааччылар батыһа сылдьыбыттара. Эдэрэ бэрт буолан ол дьон минньигэс ырыаларын барытын ыраас харчыга ылынан иһээхтээбитэ. Оттон киһи аймах мөлтөх аҥарынан ааттанааччы сүгүрүйээччилэр сүгүн хаамтарбат да буолтара. Итини барытын бэйэтин талааныгар төлөбүр курдук ылыммыта. Биир көрсүһүү кини дьылҕатыгар тосту уларыйыыны таһаарбыта суох. Кэскиллээх, талааннаах музыкант дьылҕатын тоһуппута диир ордук буолуо, баҕар. Баҕар ол көрсүһүү буолбатаҕа буоллар, олоҕо атын хайысхаланыа, маннык огдолуйуо суоҕа эбитэ дуу, ким билэр. Саарбах. Чиэһи, хайҕалы аҕалбыт биэчэри бэлиэтиир кыракый остуолга кинини кытта кэккэлэһэ филармония балетнай труппатыттан труппатын солистката Лилия Сумбаева олорбута. Тэрбэлдьийэр уһун кыламаннар быыстарынан ыҥырардыы, угуйардыы, таайтарардыы көрөн тырымнаттаҕына хайа да бэйэлээх муус болгуо сүрэҕэ мөҕүһүннэриэххэ дылыта, кынтаччы соҕус туттубут үчүгэйкээн төбөтө аһаҕас уолуктаах дөлүһүөн сибэккитэ ойуулаах туниката, уоҕуһун муоһуттан чочуллуу курдук күөкэгэр моонньо, нарын санна барыта болҕомтону тардара. Эдэр музыкант дойдутугар бастакы ситиһиититтэн угуйар эргичийэр Штраус вальсыттан эдэр дьахтар сүрэҕи өрүкүтэр минньигэс сытыттан угуйар тырымнас харахтартан сырдык кыымнарынан ыһыахтанар шампанскайтан итирбит курдуга. Онтон, онтон өйү-санааны туймаарытар ип-итии сып-сымнаҕас уостар. Сарсыарда уһуктаат дьиэ үрдүгэр көтө сылдьар кынаттаах аанньаллар хартыыналарын атыҥырыы көрбүтэ. Отой билбэт хоһугар, билбэт оронугар утуйа сытара. Төбөтө субу аҕай хайастаныах айылаах ыалдьара. Сыыйа бэҕэһээ туох-туох буолтун сааһылаан көөртө. Таһырдьаттан тымныы чэлгиэн киирбэтин курдук харыстанан үүннэриллибит нарын сибэкки курдук иитиллибит оҕо киһиэхэ улахан охсуу этэ. Суох, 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 кини бу күнү, чааһы маннык эрэ буолуо дии санаабатаҕа. Бу күн кэлиэхтээҕин, хаһан эрэ эр киһи буолуохтааҕын билэрэ, ол эрээри маннык эрэ буолбатах, ыраастык, сырдыктык таптыыр кыыһыныын. Бэҕэһээ киэһэ Лилия хоһугар киирэригэр эргиччи үөрүү-көтүү эрэ музыката доҕуһуоллуура, истиэнэҕэ ыйаммыт хартыынаттан кэрэ бэйэлээх японка имэҥнээхтик мичээрдиирэ, хос үөл-дьүөл сырдыгар көмүс гитаралар интимнэй музыкалара оонньуура барыта олус кэрэтэ, чэпчэкитэ. Оттон билигин Билигин хартыынаттан кини түһүүтүгэр туоһу буолбут японка үөннээхтик мичээрдиир, истиэнэҕэ ыйаммыт мааскалар сэтэрээбиттии күлэн ырдьаҥнаһаллар, рок-музыка дорҕоонноро тоһоҕо курдук саайталыыллар «Суох, суох, суох!» Үтүө сарсыарданан пупсик туран душтан уонна чэйдиэхпит Лилия Куола үрүҥ көмүс чуораанчыктарынан кутуллубута суох суох сиирэ-халты таҥнаат таһдьыстаммыта Санаата муунтуйбутун аралдьытаары халтай хаама сылдьан киэһэлик доҕотторун көрсүбүтэ. Үлтү хаайаннары рестораҥҥа бэҕэһээҥҥи ситиһиини бэлиэтии киирбиттэрэ. Геройдара хампаанньа уруйдуур-айхаллыыр күргүөнүгэр бөрүкү кыһаллыбакка, сүрэҕэр баар тааһы чэпчэтээри үрүүмкэттэн үрүүмкэни көтөҕөн испитэ. Ис-иһиттэн ытыах курдук буолбута, онто ааһыыта аны ис-иһиттэн үөрүөх-көтүөх санаата кэлбитэ. Түүн үөһэ ааһыыта тоҕото бэйэтэ да бэйэтэ да өйдөөбөт Лилия аанын тоҥсуйа турбута. Таптал баарын өйдөөбөт, ол эрээри Лилияҕа бааллыбыт курдуга. Киниэхэ оҕолорун маҥнай утаа кистии сатыыра, кистээн да төһө уһуннук кистээхтиир сотору кыракый куорат иһин балерина Сумбаева саҥа кыайыытын туһунан тиһэх сонуну этэрбэс араадьыйата толорон кэбиспитэ. Барытын тохтотор бигэ быһаарыныылаах Лилияҕа тиийбитэ. Ити барыта эн оҥоһууҥ. Ха-ха-ха! Мин эйигин таптаабаппын, таптыам да суоҕа. Ха-ха-ха! Туох барыта кэмнээх кэрдиистээх бүтэр уһуктаах. Сөбүн оонньоотубут, сөп буолуо. Оонньообутуҥ оҕо буолла. Ха, хайдах? Оҕо хайдах үөскүүрүн билбэккин дуо, пупсик? Да. Да-да, дорогой, кэргэн ылбатаххына аанньанан арахсыам суоҕа. Тэҥнэһиэ дуо, ыт оҕотун курдук Лилияны батыһан ЗАГСка сайабылыанньа биэрэ тиийбитэ. Кинилэртэн ыйыппакка эрэ кэргэн ылбытын сөбүлээбэтэллэр даҕаны дьоно соҕотох уолларыгар туспа ыал буолбутугар дьиэ ылан биэрбиттэрэ, куорат бастаахтан барытын ыҥыран дарбааннаах улахан сыбаайбаны тэрийбиттэрэ. Биллэн турар, отох-бытах соҕус аймах хаан умнууга хаалбыта. Бииртэн биир оригинальнай бүлүүдэлэринэн солбуллан иһэр баай-талым аска-үөлгэ харчынан атыылаһыллыбыт. Ырыаҕа-тойукка, көргө-нарга ыалдьыт барыта үөрэрэ-көтөрө, сиртэн халлааҥҥа диэри дьолу-соргуну баҕарар хайҕалы-махталы этэр минньигэс тыллаах туостар бэрчимнээх горько хаһыылар да кинини онно долгуппатахтара. Хайдах эрэ туора киһи сыбаайбатыгар ыҥырыыга ыҥырыыта суох кэлбит ыалдьыт курдук олороро. Күнүс ЗАГС-ка барыахтарын иннинэ сарсыардааҥҥы почтаны бэрийэ туран бэркэ билэр буочарыгар хараҕа иҥнэ түспүтэ, сүрэҕэ аһый гынан ылбыта, саллыбыта, аахпакка бинсээгин сиэбигэр уктубута. Онтуката билигин хас санаатаҕын аайы бинсээгин сиэбиттэн кытарбыт болгуолуу хаарыйар. Мила хомойбут, хоргуппут харахтара хантан эрэ тонолуппакка одулуур курдуктар. Пупсик, мин сынньаныахпын баҕарабын, филармонияҕа музыка, манна дьиэҕэр музыка айыкка! Мин эрчиллэбин эбээт, эрчиллэбин, формабын сүтэриэхпин баҕарбаппын. Ким да эрчиллимэ диэбэт ээт, Эврика, эн Наймановтаахха холбос, дьиҥнээх репетиция диэн ол буоллаҕа дии. Сыбаайбаҕа, похоруонаҕа, Пупсик, ороскуоппут улаатан иһэр, харчы наада, Наймановтаах харчыны сатаан оҥороллор. Дьиҥнээх искусство анала атын. Искусство, искусство дьон үөрэригэр, дьон хомойорго сулууспалыахтаах, биллэн турар үчүгэй төлөбүргэ. Эн тугу гынаары сүүрбэччэ сыл музыкаҕа үөрэммиккиний? Үчүгэйдик харчы өлөрөөрү? Вот! Дьиҥнээх искусство анала атын. Дьиҥнээх искусство. Лиля, эйигиттэн биири ыйытыахпын баҕарабын. Тугу, пупсик? Биһиги, биһиги хаһан оҕолонобут? Ханнык оҕо? Туох оҕо? Биһиги оҕобут. Ты что, упал? Эн, эн былырыын оҕо күүтэбит диэбитиҥ. Да? Не помню. Мин ону итэҕэйэн. Ха-ха-ха. Филармонияҕа үлэлээн, дьонун-сэргэтин кытта билсэн истэҕин аайы астыммат санаа кыыма улам-улам күөдьүйдэр күөдьүйэн барбыта. Иккис театральнай сезона саҕаланыытыгар биир сыллаах үлэни түмүктүүр үүнэр дьылга үлэ былаанын барыллыыр худсовекка ыҥырбыттара. Ааспыт сыллаахха филармония коллектива бэлиэтэммит кирбиилэрин барытын ылла диэххэ сөп. Так, кылаабынай режиссер Виктор Лосоев мунньаҕы саҕалаабыта. Значит, биһиги куорат олохтоохторугар ааспыт сезоҥҥа репертуарнай былаан быһыытынан Жизель, Вальпургия түүнэ, Баарыһына уонна Күлүгээн балеттары, Кармен, Чио-Чио-Сан, Русалка опералары туруордубут. Филармония эдэр талааннаах артыыстарынан кэккэтэ хаҥыы турарын тоһоҕолоон бэлиэтиэххэ наада. Так, кинилэр көмөлөрүнэн биһиги бу быйылгы сезоҥҥа өссө үрдүк кирбиилэри ылыахпыт диэн эрэнэбит. Так значит, кинилэр көмөлөрүнэн быйыл биһиги филармонияҕа Жизель балет Кармен опера сүүс төгүлүн туруорулларын ситиһиэхпит. Так, значит, быйылгы театральный сезон соруктара итинниктэр. Хас да киһи отчуоту уонна репертуары биһирээн тыл эппиттэрин кэннэ музыкальный режиссер Борис Соргулов турбута. Мин ытыктабыллаах Виктор Марковичтан биири ыйытыахпын баҕарабын. Так, баһаалыста, Борис Кимович, так. Виктор Маркович, эн бу быйылгы отчуоккун саҥаттан суруйдуҥ дуу, биитэр былырыыҥҥы иллэрээ сыллааҕы тезискин аҕалан аахтыҥ дуу? Борис Кимович, эн наһаалаама эрэ, оркестр главнай дирижера Кульмасов быһа түспүтэ. Так, так. Мин санаабар тугу да уларыппакка иллэрээ сыл былырыын ааҕыталаабыт тезистэргин илдьэ кэлбиккин. Соргулап сэрэтиигэ кыһаллыбатаҕа. Эн отчуоккар барыта үчүгэй курдук «Все отлично, прекрасная маркиза». Соргуулап оргуйда: «Былаан туолбат дуо? Туолар. Үп-харчы киирбэт дуо? Киирэр. Көрөөччүнү хабыы былаана туолбат дуо? Туолар». Филармония директора Филатов өҥөтүн ааҕан барбыта. Дьэ ити былааннар туолууларыгар эн мусукаалынай өрүсүссүөр табаарыс Соргуулап өттүгүттэн туох өҥө баарый? Эн киллэрбит кылаатын тыҥырах да саҕа суох. Бэлэмҥэ мээтиргии олорон кириичкэлииргэ эрэ бэркин. Да, чахчы мин да филармония айар коллектива бүтүннүүтэ да финансовай былаан туолуутугар көрөөччүнү хабыыга кыттыгаһа суохпут. Ити барыта биһиги убаастабыллаах директорбыт Евстафий Евстафьевич тэрээһини эргити, эргит, э, эргитиһиитин түмүгэр оҥоһуллар. Финансовай былаан аренданан, онтон көрөөччүнү хабыы дискотекаларынан туолаллар буолбаат? Онон тугу этээр гынаҕыный, товарищ музыкальный режиссер? Филармония сынньалаҥ паарката буолбатах, ону өйдүүргэ уолдьаста дии саныыбын. Айар үлэни тосту тупсарыыга биир эрэ суол баарын көрөбүн. Уһуктуоҕуҥ, табаарыстар, уолдьаста, үлэбитигэр саҥалыы сыһыаны олохтуоҕун. Тоҕо табыллыбатый олохтоох темаҕа көрөөччүгэ чугас айымньылары сыанаҕа таһаарар. Куорат олохтоохторо бэркэ билэр автордарын, айымньыларын көрөөрү да филармонияҕа кэлиэхтэрэ этэ. Ханнаный ол олохтоох айымньыларыҥ? Мэлдьэх буолбатах, бары өттүнэн эҥкилэ суох айымньы билигин суох, оперетта, кыракый балет, музыкальнай пьеса оҕотун суруйар аҕыйах автордаахпытын, итэҕэстэрин-быһаҕастарын була сатыы-сатыы дьөлө хаһан тахсабыт. Онтубут көннөрү критика буолбатах, кини баҕас диэн ис домохтоох, үгэлээх хоһоонноох, сиилээх одуулаах буолааччы. Инньэ гынан музыка айааччылары барыларын кэриэтэ бэйэбититтэн тэйиттибит, өскөтүн кинилэргэ киһилии көмөлөһөр, итэҕэстэрин ыйар, сүбэлиир-амалыыр буол, Мин санаабар ситиһии баар буолуо этэ. Айдаан буола түстэ. Түспүтэ. Хаһан? Сонно тута баар буола охсуо диэбэппин үчүгэйдик ылсыбатаххытына эһиил, эһиил буолбатаҕына онтон эһиил. Онуоха диэри тугуй? Үлэлээбэккэ олоробут дуо? Кинилэр хаһан бу буһалларын күүтэн. Эбэтэр эн Бизе, Пуччини, Адан, Верди генийдэрин сэниириҥ оччо дуу? Мин эһиги тыл этэргитигэр мэһэйдээбэтэҕим баһаалыста этиибин бүтэртэриҥ. Соргулов мөрөйдөөһүнтэн кытаран хаалта. Табаарыстар, табаарыстар, чумпа, чуумпаарыйыҥ, директор уруучукатынан графины тоҥсуйбута. Дьэ, дьэ, этэн ис, барыс киимэбис. Онон Оргулов кемүн оҥостон көхсүн этиппитэ. Онон мин бу министерство барыллаан биэрбит быйылгы репертуарнай былааны ситиһиилээхтик толорорунан муҥурдаммакка, музыкальнай искусство сайдарыгар саҥа кэскиллээх соруктары ылынарга этэбин. Бэйэбит уопуттаах Опыппыт аҕыйаҕын, кыахпыт кыратын учуоттаан, атын республикалар холобура Бурятия, Башкирия, Татарстан уопуттарын туһаныаҕыҥ, кинилэртэн үөрэниэҕиҥ, наада буоллаҕына көмөлөһүннэриэҕиҥ. Соргулап этиитэ үөрэтиэххэ, чинчийиэххэ диэн уурааҕынан муҥурдаммыта. Ханнык да хамсааһын саҥаны киллэрии тахсыбатаҕа барыта уруккутунан бара турбута. Эдэр музыкант маҥнайгы күннэргэ үлэтигэр үөрэ-көтө барар бэйэтэ кэнникинэн сүрэҕэ тэппэт буолан испитэ. Сүрэҕэлдьиирэ диир айыы буолуо, Спектаклларга артыыстардааҕар оркестрдарынааҕар аҕыйах көрөөччү сылдьара. Кураанах кэриэтэ саалаҕа оркестр да, артистар да ууларан быыһынан курдук оонньуулларыттан салгыбыта. Биирдэ уочараттаах спектаклы ырытыы кэмигэр эбээһинэһи толорон өскө өрүтүн тыл этиилэри истэн сатаан баран тулуйбатаҕа. Эһиги туох улахан ситиһэҥҥит бэйэҕитин арбанаҕыт, филармония спектакллара ким да сылдьыбат, музыканы айар баҕалаахтар төттөрүтүн тумна хаамаллар, аҥардастыы арбыыр Жизельгитин, Карменгытын хайдах кэбилээтигит? Адольф, Адан, Жорж Бизе биһиги спектаклларбытын көрөллөр эбитэ буоллар ытыах этилэр. Да, да, ытыах этилэр. Биир да көрөөччү трагедиялары ис сүрэҕиттэн ылыммат. Барыта каноническай, барыта бэлэм нотанан оонньооһун. Эбэтэр дууһаҕыт оннук чэрдийэн хаалбыт дуу. Хас биирдии музыкант, артыыс сүрэҕин сылааһын биэрэн оонньообот буоллаҕына, дууһа кыыма хантан хайдах саҕаллыай? Уһуктуҥ, истэҕит дуо, уһуктуҥ! Хам-бааччы утуйа сыппыт ыҥырыалар уйаларын тоҕо тардыбыкка дылы буола түспүтэ. Баччааҥҥа диэри ким да уйгуурдубакка хам-бааччы сыппыт тойон ыҥырыалар тигэллэрэ да ыарыылааҕа туох-туох диэбэтэхтэрэ холуннарааччы, бэрдимсик, улахамсык, интриган уонна да үгүс этэ. Сиэрин ситэрэн айыытын харатын ааҕан киирэн барбыттара хаһан хойутаабыта репетицияны көтүппүтэ арыгы сыттаах үлэтигэр кэлбитэ барыта устунан мунньахтара суукка кубулуйуох курдук буолбута ыксаан таһырдьа ыстаммыта Аҕыйах хонугунан комсомольскай мунньахха персональнай дьыалата көрүллүбүтэ, борогууллаабытын, куруубайдаабытын, коллектив мунньан улахаҥҥа уурбакка тахсан барбытын, аҕа табаарыстарын ытыктаабатаҕын иһин сэрэтиилээх быыгабар биэрбиттэрэ. Дьиэтигэр кэлэн кыһыытыттан биир ыстакаан арыгыны түһэрэн кэбиспитэ. Хайдах эрэ уоскуйбут курдук буолта, уоскуйуо баара дуо? Кыһыыта-абата эбии көөнньөн кэлбитэ, онтон өссө куттан испитэ, өссө өссө санаа ыарыыта ааһан араҕан биэрбэтэҕэ. Дьиэтигэр кини ыарык баттык санаатын үллэстэр дьиҥнээх доҕор суоҕа. Түҥ-таҥ үктэнэн табаарыстарыгар барбыта. Аҕыйах хонугунан медвытрезвительтэн филармония директорыгар сурук тиигинээн кэлбитэ. Эдэр киһи бу хайдаҕый? Маны хайда өйдүөххэ сөбүй? Бу директор Пилээтэп аатыгар ыытыллар. Ыйыппыта директор Филатов милиция сигналын илиитигэр тутан олорон. Үлэҕэр хойутуугун, бииргэ үлэлиир аҕа табаарыстаргын холуннараҕын, аны туран дьэ бу, көрөн абыран, Эдэргин учуоттаан көннөрүнүө, алҕаһын өйдүө диэммин маны бакаа хаалларабын, хомсомуолгар да, боропсойуускар да биллэриэм суоҕа ол эрээри эрдэттэн сэрэтэбин. Оруо маһы ортотунан сылдьаргын тохтоппотоххуна түмүгэ куһаҕан буолуо. Өйдөө, түмүгэ харах уулаах буолуо. Ити көннөрү сэрэтии буолбатаҕын иһэ ис биэтэстээх сэрэтии буоларын кини тута сэрэйбитэ. Театр абаҕалара аһыыларын көрдөрбүттэрэ. Уулуссаҕа төрөөбүт буолан аата суоҕа, ийэ сылааһа диэни саҥардыы билэн эрдэҕинэ, дьиэ акылаатын анныгар баар бөх уйаларыгар ийэлэрэ кэлбэт буолан хаалта, туохха эрэ түбэспитэ дуу, хайаабыта дуу, ыт оҕолоро ийэлэрин кэтэһэ сатаан баран ас көрдөөн атах балай тарҕаспыттара. Күһүөрү биир тыаллаах ардахтаах күн ыт оҕотун ибили сытыйан тоҥон, аччыктаан биир дьиэ муннугар ибигирии турдаҕына аттыгар кыһыл саппыкычааннар тохтообуттара. Чээтиин, ыт оҕото, кыракый кыысчаан хатан куолаһа чаҕаарыйбыта. Ыт оҕото атын эбитэ буоллар куотуо суос бэринэн ырдьыгыныа, аһыытын килэтиэ эбитэ буолуо бу сырыыга иһиттэн саҥата тахсыбатаҕа сып-сылаанан имэрийэр кып-кыракый илиилэргэ эрэллээхтик сыстыбыта. Пупсик, пупсик Кыысчаан көтөҕөн ылан ханна эрэ илдьэ барбыта. Сотору соҕус ханнык эрэ дьиэ иһигэр баар буола түспүттэрэ уулуссаттан көрдөххө тыбыс-тымныынан килэдиспит таас түннүктэрдээх таас дьиэлэри кини маннык эрэ сылаас, сырдык буолуохтара дии санаабат этэ. Ийэлэрэ быраҕан барыаҕыттан аан маҥнай тото-хана сылаас үүтү испитэ. Уулуссаҕа дьэллик барыаҕыттан төһөлөөх элбэх саппыкылаах, бачыыҥкалаах атахтар быыстарынан сырытта эбитэ буолла. Ол атахтары иччилэрэ маннык үтүө санаалаах эрэ буолуохтара диэн өйүгэр оҕустаран көрбөтөҕө. Аан таһынааҕы муннукка эргэ сонуу тэлгэтэн биэрбиттэригэр утуйан буккураан хаалбыта. Оннооҕу маннааҕы үөнү күрдьэҕэни уулуссаттан хомуйбута буола-буолаҕыт диэн баргыытаабыт улахан саҥаттан уһуктан кэлтэ. Итинниккит эбиитин сыстыганнаах ыарыылаах буолла, бэйи мин ол ыккытын оннун булларыам. Ыт оҕото кини сытар муннугар ыараханнык үктэнитэлээн кэлбит бэлтэйбит бачыыҥкаларга эйэргээн кутуруга дуомун эйэҥэлэтээхтээбитэ. Сабырҕаҕыттан харбаан ылбыттарыгар тугу да өйдөөбөтөҕө, ыйылыы-ыйылыы тирэх көрдөөн, түөрт атаҕынан тэбиэлэнээхтээбитэ: «Папа, папа, таһырдьа хараҥа тымныы, оттон пупсик дьиэтэ суох!» Мааҕын чаҕарыйбыт саҥа ытыыра иһиллибитэ: «Куттаныма, дьэллик ыт туох да буолуо суоҕа» аан лип гына сабыллыбыта. Таһырдьа быраҕыллыбыт ыт оҕото чалбах ортотугар биирдэ палк гына түспүтэ: «Ыччыкатыын, хараҥатыын!» Ыт оҕото ытаабыта сити түгэнтэн ылата уулуссаҕа аалыҥнаһар үгүс ахсааннаах атахтар иччилэрэ халыыпка кутуллубут курдук үтүө санаалаах буолбатахтарын туһунан өйдөбүл кыракый мэйиитигэр кытаанахтык хатаммыта. Үгүстүк хасыһан музыкальнай фольклору үөрэтэн, чинчийэн бэрт уһуннук толкуйдаан, аттаран, нуотаҕа түһэрэн оонньоон, көрө-көрө хастыыта да көннөрөн Сылтан ордук кэмҥэ сыралаһан «Кыталык кыыс» уонна «Хотой уол» диэн романтическай легенданан балет музыкатын суруйбута. Син эмиэ атын романтическай балеттарга буоларын курдук сырдык уонна хараҥа үтүө санаа уонна хара санаа утарыта туруоруллубуттара. Хотой уол кырдьык туһугар, кэрэ туһугар туруулаһан охсуһар сэрииһит буоларын, Кыталык кыыс нарын баай дууһатын тапталыгар бэриниилээҕин дьон дьолун туһугар бэйэтин эдэр олоҕун толук биэрэртэн кэрэйбэтин, Кырбый тойон оҕуруктаах ойун хара дьайын музыка тылынан дорҕоон кыаҕынан намчытык киһи дууһатын таарыйардыы арыйа сатаабыта. Дьарыгар олус диэн ылларбыта соччо ыксаабакка барар бэйэтэ үлэтин кэнниттэн дьиэтигэр тиэтэйэрэ, айар үлэ умсулҕаныгар аһыырын, утуйарын домноро суй-сай соҕус олоҕор дууһата сыппат үлэтигэр суос-соҕотох үөрүүтэ, бэйэтиттэн бэйэтэ манньыйара музыканы айыы музыканы айыы буолбута. Кимтэн барытыттан харыстыыр кистэлэҥ үөрүүлээҕэ. Айбытын, суруйбутун оонньоотоҕуна санаатыгар остуоруйа дойдутун ото-маһа барыта тиллэн кэлэрэ хараҕар долгуйа устубут кыталык кыыс, тойон кыыл үрдүккэ кыырайа көтөрүн курдук үрдүк да үрдүк ыраас санаалаах хотой уол илэ-чахчы көстөн кэлэллэрэ. Онтон этиҥнээх чаҕылҕан таҥнары дьааһыйаллара сиртэн мэҥэ халлааҥҥа диэри олох иһин охсуһуу оргуйара. Хара дьайы, өлөр өлүүнү барытын баһыйан олоххо, кэрэҕэ тардыһыы нарын да нарын музыката дьүрүһүйэрэ. Сааһыары кини айымньытын ырыппыттара. Оппоненнаабыт олохтоох композитор Савватей Тоскин балет музыкатын хара ааныттан мөлтөҕүнэн сыаналаабыта. Маннык кустарщина эрэ туһугар таах сибиэ түбүгүрбүтүн бэйэтин айар үлэтигэр аныахтаах көмүскээтэр Көмүстээҕэр күндү бириэмэтин сүтэрбитин, анал композиторскай үөрэҕэ суох эрээри атын сыарҕаҕа олорсо сатааччылар эҥин тустарынан бэрт элбэҕи сыыбырҕаабыта. Онтон Соргулов бурҕачыйан турбута. Саватей Евлампьевич, эн эдэр автор айымньытын хара ааныттан табыллыбатах, кураанах, туга да суох диэтиҥ. Мин эн этиигэр сөбүлэһимээри гынабын. Манна урут хаһан да таайарыллыбатах саҥа сүүрээн баар. Да, да, саҥа сүүрээн баар. Геройдар характердарын музыкатын музыканан арыйара да сонун, музыкальнай фольклору да олус нарыннык, табыгастаахтык сонуннук туттубут. Оттон Кустарщина уонна атын сыарҕа оҥолорсуу туһунан эттэххэ, Римскай-Корсаков муора офицера этэ да хайдахтаах сүдү айымньыларын суруйбутай. Моцарт консерватория композиторскай факультетыгар үөрэммитин эмиэ өйдөөбөппүн. Эко загнул. Хотоҥҥо долборукка төрөөбүт Моцарт. Личноска киирбэккитигэр сүбэлиибин, Соргулов Куолай титирэстээн ылбыта. Мин саҥа саҕалаан эрэр авторга көмөлөһөн салгыы үлэлииргэ этэбин. Борис Кимович өйдүөххэ син. Борис Кимовиһы өйдүөххэ син саҕалаабыта тыл көрдөөн ылбыт Кульмасов. Киниэхэ ити айымньы сурулларыгар көмөлөспүт киһиэхэ кыһыылаах да хомолтолоох да буолуо. Ол эрээри биһиги хаан-уруу партиябыт советскай дьону коммунизмы тутааччыны эстетическэй иитиигэ улахан болҕомтотун уурар. Советскай правительство партия ыйыытын достойнайдык олоххо киллэрэрбит туһугар биһиэхэ киһи көрбөтөх үгүс көмөтүн оҥорор. Партия, правительство айар үлэһиттэргэ кыһамньыларын иһин биһиги достойнай айымньыларынан, спектаклларынан эппиэттиэхтээхпит. Онон биһиги советскай норуот хаачыстыба туһугар бары күүһүн, кыаҕын ууран үлэлиир кэмигэр маннык сүүрүҥүтүгүй мөлтөх айымньыны сыанаҕа таһаарарбыт буруйу оҥорууга эстетическэй диверсияҕа тэҥнэһиэн сөп. Мин манна олорон партитураны арыйталаан көрүтэлээтим. Мөлтөх айымньы буолара көстөн турар. Киһи ситэ арыллыбатах айымньы геройдарын да аһынар, авторы да аһынар. Ол эрээри авто эдэр киһи онон бастакы охсууну төһө да ыараханнык ыараханын иһин тулуйуо диэн эрэнэбин. Мин бу мунньахха олорон санаатым, ким барыта бэйэтин мэндиэмэниттэн таҥнары көрөн сыаналыыр диэн норуот олус бэргэнник эппит эбит. Кыталык кыыһы, хотой уолу идеальнай айымньы диир кыаҕым суох ол эрээри биири биллим. Мин искусством мэндиэмэнэ эһиги мэндиэмэҥҥититтэн быдан үрдүк эбит. Эһиги сыанабылгыт олус банальнай бэрт былдьаһыы. Савватий Евлампьевич, Семен Игнатьевич биири өйдөөҥ, эһиги народнай үтүөлээх ааккытыгар дураһыйбаппын. Мин олоҕум кредота музыка, кэрэ музыка. Бастаан эһиги Эһигини өйдөөбөт, өйдүү сатаабат да этим, ол курдук эһиэхэ сүгүрүйэрим. Норуот музыкальнай искусствотын үрдүк арҕастарыгар сүгэ сылдьаллар диэн ытыктыырым. Билигин дьэ биллим, үчүгэйдик биллим. Эһиги уонна эһиги хос моонньохторгут искусствоны миинэр миҥэ, ыанньык ынах оҥостоҕут. Ол эрэ туһугар музыканы күүскэ таптыыгыт. Музыкальнай искусствоны сайыннарыахтааҕар таҥнары тардаҕыт. Эһиги көмөҕүтүнэн биһиги республикабыт музыкальнай искусствота атын ыаллыы уобаластартан республика республикалартан 20 истэҕит дуо 20 сыл хаалан иһэр. Эрэниҥ, сотору эһиги искусствоҕа тапталгыт ис дьиҥэ арыллыа. Ити курдук театр абаҕаларын бэйэтиттэн бүтэһиктээхтик тэйиппитэ. Соргуловтан уонна аҕыйах артыыстан уратылары кинини кытта дорооболоспот буолбуттара. Ким кинини өйдүүрүй? Ким өйүүрүй? Соҕотох суос-соҕотох үлэтигэр кырыы харахтарынан көрөллөр. Дьиэтигэр Лилияҕа муодаттан уонна таптал мүччүргэннээх сырыыларын туһунан этэрбэс араадьыйатын тиһэх сонуннарыттан ураты барыта өрүүтүн даҕаны до лампочка этэ. Үлэтигэр театр абаҕаларын кытта адьырыһыаҕыттан сыстыганнаах ыарыынан ыалдьыбыт киһини кытта сылдьар курдук туттар. Доҕоттор Кини санаатын үллэстэр, умса түһээри гыннаҕына сүүһүттэн өйүүр, тиэрэ түһээри гыннаҕына кэтэҕиттэн тирээбил буолар дьиҥнээх доҕоро доҕор суоҕа. Атастар Дьэ, атас баҕас элбэҕэ. Ол дьон санааҥ муунтуйбут кэмигэр эйигин кытта тэҥҥэ санааргыахтара, арыгы иһэ тылбай-өспөй буолуохтара, көрүнньүккэ эрэ сүбэ-ама биэриэхтэрэ, санааҕын эбии күөттүөхтэрэ, ытыыр буоллаххына кырдьык-хордьук тэҥҥэ ытаһыахтара, оттон сиэбиҥ тэбиннэҕинэ хотторон оҕуттаххына үрдүгүнэн атыллаан ааһыахтара. Сонно эйигин умнан, атын киһи дууһа ыарыытыттан эмтэниэн баҕарар буоллаҕына киниэхэ көмөлөһүөхтэрэ. Биир оннук дууһа ыарыытын эмтээһин түмүгэр улахан правительственнай концертка оонньуохтааҕын барбатаҕа. Нөҥүө күнүгэр филармонияҕа үлэтиттэн уһуллар, уһулларын туһунан бэлэм бирикээс кэтэһэ сытара. Илиис былаһын тухары бэчээттэнэн бычыгыратыллыбыт бука айыытын барытын ааҕан КЗОТ ыстатыйатынан уу тэстибэт гына ытаһалаатахтара. Бирикээс биир тылын аахпыта босхолуурга. Тугу да саҥарбакка илии баттаат эрдэттэн суол биэрэр артыыстар аһыммыт, сэтэрээбит көрүүлэриттэн дьиэтигэр куоппута. Кэннигэр артыыстар ньамалаһа хаалбыттара. Бачча эдэр киһи саат-суут кэһэйдин, тугу да хоҥоруутугар холообот этэ, улахамсыга бөҕө. Тоттук оҕо буоллаҕа, наһаалаамаҥ, хара ааныттан кыал кыыллаабыт кэннэ буолуо суоҕа дуо? Олохтоох ыччаттан анал үөрэхтээх музыкант онто да суох тарбахха баттанар. Баар-суох биир уоллаахпытын харыстаабатыбыт. Ээ, бүппүт киһи консерваторияҕа үөрэниэҕиттэн иһэр дииллэр. Лилия дьиэтин үөдэн таһаан оҥорон бөҕүн-саҕын, таҥаһын-сабын хомуна сылдьара. Кини барарыттан үөрүү да хомолто да суоҕа. Кыһын устата соччо сатаспата дьукаах көһөрүн курдук. Саҥата суох кэтээн олорбута чымыдаанын тыс гына хатаан баран сонун кэтэ тура турдаҕына биирдэ тыл быктарбыта. Биир боппуруоһу ыйытыахха син дуо? Тиһэх төгүлүн, баһаалыста. Эн санааҕар олох олоруу диэн тугуй? Киһи бу орто дойдуга туох туһугар төрөөн олоруохтааҕый? Ыйытыыгын маҥнай бэйэҕиттэн ыйытыаҥ этэ. Киһи сир үрдүгэр олох биэрэр мүөтүн кыах баарынан ылан туһанар туһугар төрүүр олорор. Эйигин кытта холбоһон хайдахтаах акаартыйыны оҥорбуппун билигин дьэ өйдөөн кэмсинэбин. Талааннаах, баай, кырасыабай уолу кытта толору дьоллоно дьоллоохтук олоруом дии санаабытым онтукам эх тоҕо Соргулов ороҕунан сүүрэн ити дьоҥҥо утары турбутуҥ буолла тугу ситиһээри эйигиннээҕэр буолуохтара муостарын тоһуппут дьон кинилэр этэллэрин хоту сылдьыбытыҥ буоллар билигин барыта бары баар буолуох этэ чиэс бочуот аат суол дьиэ уот бастыҥа бэл ол акаары балеккын дуу туоххун дуу туруорбут буолуох этилэр эй аны кэлэн сырыт бэйэҥ Иһит эрэ, эн үҥкүүҥ музыка хоту марионетка, куукула үҥкүүтэ диэн урут да этэн турабын. Искусствоҕа ис сүрэххиттэн ыалдьыбат эрээри дьону да, бэйэҕин да тоҕо албынныыгын? Биир боппуруостаахпын диэбитиҥ эрээри, бу ыйытыыгар эмиэ эппиэттиэм. Албыннатар буолтарын кэннэ албыннаамына для чукчи сойдет. Антах Москваҕа Большой театрга, Питергэ Мариинкаҕа мин кардебалекка да чугаһаппаттар. Манна «Прима балерина мин», «Соловья баснями не кормят» диэн олус үчүгэй өс хоһооно баар. Ону биһиги филармониябытыгар биһиэхэ эрэ буолбатах, атыттар эмиэ олус үчүгэйдик өйдүүллэр. Ити кынаттаах тыллар суолталара эйиэхэ чой баска хаһан да тиийиэхтэрэ суоҕа. Немецтэр этэллэринэн Адью. Аччыктааҕын туһугар эмиэ учуутал кэриэтэ. Таас дьиэттэн таһырдьа быраҕыллыаҕыттан биири үчүгэйдик өйдөөбүтэ. Бэйэҥ иннигин бэйэҥ кыайан көрүммэт буоллаххына бу орто дойдуга тыыннаах хаалбаккын. Уулусса обургу начаас үөрэппитэ. Кыайар буоллаххына былдьаа, кыайтарар түгэҥҥэр албыннаа, албыннаппатахтарына угаайылаа, хайата да табыллыбатаҕына буутун быстарынан куот. Өрүү тот сылдьара диэн этиэххэ кэрэгэй эрээри айаҕын баҕас булунара. Икки атахтар сарсыарда аайы чэччилэтэ таһаарар сууллубут, тарааныллыбыт, киэбирэн хантаччы туттан сылдьар, атыттартан сиргэнэн мырдыҥныыр ыры-ырҕаччы уойбут тоттук ыттарын сэнии көрөрө. Ол аппаалалар иччилэригэр билигин эрэ үчүгэйдэрин, кырдьан бокоороллорун түүлээх буолалларын саҕана таһырдьа быраҕыллар дьылҕалаахтарын билбэт этилэр. Оннук эргэ бөх курдук таһырдьа быраҕыллыбыт хас да тыы билэрэ, ол сордоохтор икки хоноот сууммуттара-тарааммыттара собураабыта, айахтарын кыайан булуммакка икки атахтарга сыылла сылдьыбыттара. Анарааҥҥылар аһыныах баҕайы быһыылара суоҕа, сордоохтор улахан тымныылар түһүүлэригэр морбойбуттара. Ыт иннигэр-кэннигэр эрэнэрэ суох буолан, олох обургу туохха-туохха үөрэппитэ баарай, бэл ас тобоҕун хаһаанар буолбута. Тугу да булбатаҕына, ол хасааһын хасааһынан өл киллэринэрэ. Үлэтиттэн уһуллубут киэһэтигэр холуочук олордоҕуна Соргулап киирэн кэлбитэ. Аа, билиҥҥи уонна кэнэҕэски кэм улуу режиссердара баһаалыста, аас, аас, тугу иһэҕин, коньяк, водка, виски, туох бырааһынньыгай? Эй, бырааһынньык баҕас дэлэй үлэбиттэн босхолоон, абыраабыттарын бэйэҥ билэҕин уонна Лилия адью диэт мин туспар бакаа ол да сөп бырааһынньык. Дьиҥэр, арыгыланыа, таймаланыа да суох баара, чэ ол эрээри коньякта кут, эйигин кытта кэпсэтэрдээхпин. Борис үрүүмкэтиттэн сыпсырыйан баран киһитэ арыгытын таҥхас гыннараат чэчэйэн ылбытыгар тыынын ылан уоскуйарын кэтэһэн олорбохтоон саҕалаата. Мин манна үлэлии кэлбиккэр хара маҥнайгыттан улаханнык эрэммитим, уҥа өттүбэр улахан тирэхтээх курдук санаммытым, онтум төттөрү эргийдэ. Өйдөө, олох сайдыыта биир мунньахха сэниэлээх тылы эттиҥ да уларыйа охсубат. Ол туһугар олоруохха, үлэлиэххэ, охсуһуохха наада. Манна эдэр музыканнар конкурстара буолбатах. Биир үчүгэй оонньуунан соҕотохто инники баар буола түһүөм диэн эрэнимэ. Оттон эн биирдэ муоска оҕустараат амбицияҕын көрдөрөҕүн. Иккистээн муоска бэрдэрээт ыстакааннаах арыгы үрдүгэр түһэҕин. Төһөлөөх кэскиллээх дьыаланы көтөҕөн иһэҥҥин сүһүөҕэр туруорбатыҥ. Барытыгар эн бэйэҥ буруйдааххын. Буойуҥ буолбатаххын, эн кэннигиттэн барытын саҥаттан саҕалыахха наада. Мин туруоруммут сыалбын ситиһэн тэйээччибин. Манна дойдубутугар музыкальнай искусство сайдыытыгар хамсааһыны таһаарыам. Таһаарыа? Таһаарыам. Республика олус үтүөлээх, наһаа народнай культ массовтарын, Тоскиннарын, Пилээтэптэрин көмөлөрүнэн кытаат, кытаат, мин буойун буолбатах киһи эһиги охсуугутун охсуһуугутуттан салтым, үлэбиттэн босхоломмутум да хабарҕабар диэри сөп оҥордо уонна туох этэрдээххиний? Ханна үлэлиир былааннааххын? Көмө наада дуо? Тугуй? Эн миин ойоҕостон көмөнү эрэйэр бэлиэр бүппүт киһинэн ааҕаҕын дуо? Эрдэ буолуо. Оннук аахпатаҕым да иһин сүбэлээри. Таҥара көмөтүнэн сүбэҕэ наадыйбакка олоробун. Миигин бүттэ диэн аһына олороҕун дуо? Эрдэ буолуо. Миигин өссө истиэхтэрэ, билиэхтэрэ. Истэҕин дуо? Билиэхтэрэ. Талааны сыаналыыр дьон көстүөхтэрэ. Эппитин курдук талааны сыаналыыр дьон дэбигис көстө охсон биэрбэтэхтэрэ. Хас да сиртэн көспүтэ, киниэхэ дууһа иэйэр, иэйэр, сүрэх үөрэр, айар үлэтэ наадата. Музыкальнай оскуолаҕа училищеҕа оннук үлэ суоҕа. Үөрэҕэ үөрэҕи ылына охсубат, музыка тылын сатаан истибэт оҕолорго биир нотаны хатылаа да хатылаа буолартан хал буолбута. Хайаларыгар да өр олохсуйбатаҕа, айыны тугу кистэниллиэй, аһыы ууга улам ыллардар ылларан испитэ, ол да иһин кинини тута тохтото сатаабатахтара. Кэмниэ кэнэҕэс куорат биир улахан рестораныгар музыкаанынан киирбитэ. Консерваторияны бүтэрэригэр аны 5 сылынан кабачнай музыкант буолуоҥ диэбиттэрэ буоллар өһүргэнэн охсуһа барыа эбитэ буолуо. Киһиргэс буолбатах этэ. Ол эрээри крахмалламмыт туус маҥан ыскаатардаах баай талымастаах үөллээх остуолларга киэргэниэхтэринэн киэргэнэн күндү духуунан аҥылыйан олорор дьоҥҥо оонньуур бүтүн сойуустааҕы конкурс дипломаны диэн биллэрдэхтэринэ тулата овация ортотугар курустаал таһынан лыҥкынаһа түһэрэ бастакы күүстээх аккордартан оркестр доҕуһуоллуур уоттара дьүкээбил суһумнуу дьиримнэһэллэрэ суһумунуу. Онтон аһаан-сиэн, үҥкүүлээн, битийэн киирэн бардахтарына, кинилэргэ дипломат эрэ, дилетант эрэ оонньуура биир, тыас эрэ баар буоллун. Музыканы туохтааҕар да үрдүктүк тутар бэйэтэ кэнникинэн онно эрэ кыһаллыбат буолбута, тэбис-тэҥҥэ иһэрэ-аһыыра, күүлэйдиирэ, иирбит ритмнээх джазовай вариациялара оонньуура, санаатыгар күүстээх күрүлгэҥҥэ оҕустаран аллараа сууллара утарылаһар кыаҕа суоҕа. Мила уу-хаар баспыт харахтара хомойон хоргутан одуулууллара, Кульмасов үөннээхтик мичээрдиирэ Тоскин күлэн алларастыыра. Ийэлээх аҕата соҕотох эрэллэрин сүтэримээрилэр сор бөҕөтүн көрбүттэрэ, төрүкүтүн да сүрэх ыарыһах ийэтэ бастакынан бараахтаабыта, аҕата кэргэнин аһыытын соҕотох уола арыгыһыт буолбутун толуйумна эмиэ таҥаралаабыта. Итини барытын кэтии сылдьан Лилия сууттаһан ыал буоларыгар уол дьоно ылан биэрбит дьиэлэрин былдьаан ылбыта. Ол барыта ыар таһаҕас буолбута. Джаз аккордарын тоһоҕолуу саайталаан ааспат-арахпат ыар санаатын кыйдыы сатыыра, барыны барытын ыстакааннаах арыгынан баттатара. Төһө уһуннук салҕаныа эбитэ буолла, биир арыгы араллаанын кэмигэр хаҥас илиитин түөрт тарбаҕын тоһуттарбыта. Итирик санаатыгар иэс ситиһэ бараары айаҕаламмыта, айдаарбыта онтон хотторон утуйан хаалбыта. Сарсыарда халлаан суһуктуйан эрдэҕинэ ыарыыта уһугуннарбыта, өйө-санаата дьэҥкэрэн истэҕин аайы бэҕэһээҥҥи алдьархайа чуолкайдык көстөн кэлбитэ, куттаммыта. Ама кини хаһан да пианиноҕа оонньуо суоҕа дуо? Ама дуу ол аата бүттэҕэ дии, иэдээн да буолар эбит, хайдах киһи буолар, хайдах, хайдах, хайдах? Ол эрээри, ол эрээри уҥуохтара үчүгэйдик тутустаҕына, оо, сорун, кини маннык түмүккэ баҕарбатаҕа эбээт, баҕарбатаҕа. Санаатар ханнык эрэ көстүбэт үөдэн алдьаммыт пианиноҕа быыстала суох ыт вальсын оонньоон дардырҕатара суох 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 ыт вальсын оонньооччу көстүбэт мүнүүтэҕэ да тохтоон көрбөтөҕө иирбит музыка мэйиитигэр букатыннаахтык олорон хаалбыт аа атаҕын аннынааҕы тирэх тааһа мүччү устунан таас хайа чыпчаалыттан аллараа куугунаабыта аа ыт вальсы кыратык да тохтоон көрбөккө даргыр даргыргыыра аа Ыкка кыра да наада. Эмсэҕэлээн сыттаҕына олбуор хаһаайына килиэп тооромоһун быраҕан биэриэҕиттэн кинини таҥара курдук көрөр буолбута. Киһитэ дьиэтиттэн таҕыстаҕына ыраахха диэри атаарара, киэһэлик оттон-мастан тардыһан соһуллан кэллэҕинэ утары сүүрэн содьороҥноон тахсара. Дьиэтигэр киллэрээри ыҥырдаҕына буолуммакка киһитэ дьааһык хаптаһыннарыттан хордуонтан оҥорон биэрбит уйатыгар төннөрө. Маҥнай утаа уйа оҥорон баран онно олохтоору ыҥырбытыгар туох эрэ угаайыга ыҥырдаҕа диэн чугаһаабатаҕа. Күһүҥҥү хаардаах ардахха ибили сытыйан, ырдьаччы тоҥон олбуор иһэ хахха сири көрдүү сылдьан ол уйаҕа киирбитэ, тута сөбүлээбитэ. Тыыннаах дууһа буолан төрөөн үйэтигэр аан бастакы бэйэтэ бас билэр дьиэлэннэҕэ дии. Киһитин иччи оҥостубута. Олбуорга атын киһини киллэрбэт саҥнааҕа. Туора киһи өҥөйдөҕүнэ үрэн чардыргыы түһэрэ, иһирдьэ киирдэҕинэ өлөрүнэн кэмнэнэрэ, онон саарбах-саарбах соҕустар тумна хаамар буолтара, хайа эрэ өттүнэн иччитин араҥаччылаабыта. Кыһын улахан тымныылар түһүүлэригэр хаһаайына дьиэтигэр ыҥырбытыгар туттумматаҕа, иһирдьэ сылааска киирбитин бэйэтэ да билбэккэ хаалбыта. Кэнсиэрбэ тобоҕун, халбаһыы тооромоһун, килиэп хаҕын биэрбитин барытын сиэн баран ылы-чып аан аттыгар тиийэн сыппыта. Хаһаайына күөкэгэр моонньулаах иһиттэн хараҥа кыһыл убаҕаһа куттан иһэ олорбута. Ыт өйдөөн көрбүтэ иччитэ саҥата суох ытыы олороро. Икки атахтаах атыырыттан бу сир үрдүгэр эмсэҕэлээбит дьэллик ыт эрэ туоххаһыйар буолбатаҕыттан олус диэн соһуйбута. Иччитэ тугу эрэ ыараханы саныы олорор быһыылааҕа, хараҕа ол курдук дириҥэ, санаарҕабыллааҕа. Иччитин аһыммыта аа-дьуо туран, хааман содьоҥноон тиийэн сып-сылаас хатыылаах тылынан киһитин илиитин салаамахтаабыта. Киһитэ соһуйан илиитин сулбу тардан ылбыта. Ыта өйдөөх харахтарынан утары көрөн туран уоскутардыы иһиллэр-иһиллибэттик ыйылыы-ыйылыы кутуругун хамсатара. Иччитэ ыҥыран ылан ытын төбөтүн ньилбэгэр уурбута. Чөчөгөрдөөх сүүһүн имэрийэ-имэрийэ ыарык баттык оҥостуммут санаатын кэпсээн барбыта. Ыт барытын өйдүүр курдуга иччитин куолаһа титирэстээн ыллаҕына ыйылаамахтыыра, илиитин салаамахтыыра. Тэбиллэн-тэбиллэн кэлин тиһэҕэр уулусса харбааччы буолбута, ону да аһыннаннар. Маҥнай утаа билэр да билбэт да дьонуттан кыбыстан умса тутта сылдьара кэлин синигэр түһэн хаалта. Хагдарыйан сиргэ түспүт сэбирдэҕи бөҕү-саҕы харбыы сылдьан тыал тэлээрдэн илдьэн онно-манна быраҕаттыы лоскуй кумааҕыга хараҕа иҥнэ түспүтэ. Ылан көрбүтэ Ин Бүтүн Союзтааҕы конкурс дипломана диэн хаһааҥҥы эрэ кини афишатын тобоҕо буолан биэрдэ, сүнньүгэ бэрдэрбит курдук буола түспүтэ, ойо тардыллыбыт мэтириэтин аҥар харах үөрүүнэн сыдьаайара, уостар аҥардара мичээрдээн сэгэһэллэрэ, хара баархат фраг эҥэрэ тэлимниирэ. Тоҕо иһэҕин диигин, мин оннубар эн, бэрт киһи хайыах этигиний, музыката суох, олох суох, миэхэ олох буолбатах. Кырдьыгы билиниэххэ наада саҕалаабыта Соргула. Билигин эн музыкант буолбатаххын, ол эрээри киһигин эбээт. Киһигин, киһи диэн үрдүк ааттааххын. Оччоҕо хайыыбын, киһи үрдүк аатын түһэрбэт сыалтан сүүспэр булдьа түһэринэбин дуо? Акаарыгын да, акаарыгын. Ол балаһыанньаттан тахсыы буолбатах, ыарахантан куттанан куотуо. Олоруохха наада, охсуһуохха наада, кыайыахха наада. Чэ, маннык киһи баар этэ диэн умнубатаххар махтал, ол эрээри бэйэбин эн этэрин курдук буор иһээччи буолбут курдук санаммаппын, санаабаппын. Баҕарыам эрэ кэрэх, барытын тохтотуохпун син, мин диэн. Оттон баҕарыаххын? Суох, быраһаай. Эн Эн тоҕо манна кэллиҥ, тоҕо урукку консерватория уолчаана манна суох истэҕин дуо, суох эйигин албыннаабыт түүнүгэр өлбүтэ, истэҕин дуо, Лилия хоһугар өлбүтэ. Доҕоро алдьархайга түбэстэҕинэ киэр хайыһар киһи киһи диэн ааттаныан табыллыбат, мин эйиэхэ үчүгэйи эрэ баҕаран кэллим. Уонна арыгы буортутун туһунан лекция таах сүрэххэ, мэйиигэ кэнэҕэски төрүөхтээх ыччакка буортутун туһунан надоело. Мин туспар бука бары өйдөөхтөр, сүбэһиттэр, учууталлар. Миэхэ пью не ради за запретной любви к питью и не ради веселья душевного пью. Пью вино, потому что хочу позабыться, мир забыть и несчастную долю свою диэбит биир үчүгэй сүбэһит баар. Ити эн сирэй саптар мааскан эрэ. Пей с умом, пес разбором умеренно пей. Ити эмиэ Омар Хайам тыллара. Эн билигин сүүрүк хоту устан иһэҕин, тохтуу түһэн бэйэҕин ойоҕостон көрүҥүй, көрүнүй, оччоҕо бу сир үрдүгэр тоҕо төрөөбүккүн, олоҕуҥ суолтатын өйдүөҕүҥ. Маҥнай үөрэхпин бүтэрэрбэр дьикти түүлү көрбүтүм. Бииргэ үөрэнэр оҕолорбун кытта походка сылдьан геоды геодезическэй вышкаҕа тиийбиппит. Үөһээ ыттан үрдүктэн киэҥ сири тулалыыр айылҕаны көрөр санааламмыппыт. Мин эмэҕирбит, эргэрбит кирилиэс устун ыттан иһэбин, вышка үрдүгэр биир үктэл хаалбытын кэннэ эмэхтийбит үктэл тостон аллараа куугунуубун. Ким да көмөлөспөт. Хаһыыбыттан уһуктан кэлбитим, олоҕум эмиэ ол вышка курдук үрдүккэ тиийэрим субу хаалтын кэннэ биир үктэл эмэҕирэн тосто турар. Билигин мин ойоҕо бырахпыт, чороҥ соҕотох хаалбыт искусство эйгэтиттэн туоратыллыбыт илиитэ суох музыкант кимиэхэ наадабыный? Барыта бүттэ. Бэлиэр итинник кэриэс туруорар эрдэ буолуо. Эдэргин, олоххо бэйэҥ миэстэҕин билигин да булуоҕуҥ. Ол туһугар күрүлгэни утары устар күүстээх санааланыахха. Эн хайаан да вышка үрдүгэр тахсыаҕын көрөөр даҕаны күүстээх санаа Дьулуур эйиэхэ баар, ону уһугуннарыаххын, бэйэн уһуктуоххун эрэ наада. Сыта-тура бу кэпсэтиини толкуйдаан көр. Бэйэҕин бэйэҥ быыһаабатаххына ким да эйигин быыһыа суоҕа. Өскөтүн оннук күүстээх санааны ылыннаххына, мин көмөлөһөргө өрүүтүн бэлэммин, аадырыспын остуолгар хааллардым. Эх, Мила, Мила. Иччи туттубут киһитэ кэлэрин Үөрэ-көтө көрсөр бэйэтэ биир киэһэ ыт сүтэн хаалла. Ол киэһэ санаата өссө ордук туоххаһыйбыта. Сарсыарда дьиэтиттэн тахсан иһэн көрбүтэ ыта аан айаҕар сытара бэрт эрэйинэн сыыллан кэлбит быһыылааҕа маҕан хаарга хаана тыраанньыктана сытара. Өлүөн баҕарбакка күүһүн муҥунан мөхсө сатаабытыттан өтөрүнэн күрдьүллүбэтэх тэлгэһэ хаарга чигдитийэн хаалбыт этэ. Өлөр өлүүнү үүрэ сатаан аһыытын килэппитэ килэппитинэн сытара иччитэ суох көҕөрөн хаалбыт хараҕар сор-муҥ биир чыпчылҕан устата олоҕу уһатар туһугар охсуһуу бэлиэтэ көстөрө. Ханна эрэ сиһин булгу оҕустаран, алдьархайга түбэһэн баран, киниттэн көмө көрдөһөөрү, быыһанаары эрэй бөҕөнөн сыыллан кэлээхтээтэҕэ, киниттэн маҥнай киһилии сылаастык сыһыаннаспыт киһититтэн. Ыт иннигэр тобуктаан олорон сүүһүттэн имэрийбэхтээтэ. Биир чыпчылҕан туһугар олоҕун уһатаары, оннооҕор ыт итинник дьулуһар. Оттон кини ама манан олох олорон бүттэ дуо? Барыта бүттэ дуо? Суох, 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 кини киһи эбээт, киһи. Күн үөһээ тэмтэйэн тахсан күөх халлааҥҥа мээчиктэнэр, маҕан хаарга көмүс мөһүүрэлии дьиримнэтэ мөһүүрэлэри дьиримнэтэ оонньуур. Саҥа күн. 1975 сыл.